Ketika kamu batuk dan Ayah Susanti menemukan tempat rahasianya Upin Ipin. Extend batuk! Batuknya dia kedinginan deh. Nih selimut extend pakai biar gak kedinginan, gak batuk. Hah? Makan kan gak apa-apa, mah batuk doang, mah. Ngapain? Nih minum obat ini sampai habis. Mak, tapi orang juga paling sehari bisa batuk, Mak. Extend, Emak matiin lampu ya. Tidur ya. Emak, aku aja baru bangun 10 menit. Ntar kalau udah tidur minum ya ini ya 1 botol gede. Emak pesenin kamu bubur terlembek sedunia. Ntar pas udah nyampe emak blender lagi. Itu makanan kamu. Hah? Ntar malam kita ke rumah sakit. Oke deh, Mak.